Yan, nga Rabio, kakailian, kakabsat, kapagayam, ah, nya pa. Welcome man ito nga edisyon ti Inuman. May katlo dito yan nga edisyon, katsakbay ti amin. Ah, Palubusan ta kami man nga mga mangyam amo ti bagbagimi dito ti kabsat nyo nga asing tabag kadwa tayo ni Siya ah, man kapsat nyo nga RB Abiba. Ah, yan. so naragsa kami manen nga umere. Nga rabi tapno agtutuloy lahat nati Uh, uh, in Noman and at the same time in Nadal. okay. So, Uh, no, madlaw yung ko ng kahit ko dati live stream tatatakat dan iti page ti ko ati Inuman. Medyo nakalikot mi basit dati. dati at so saron men hopefully kat at adato ti makipag-interact. So, i-komento yun lang nga po no, adda kayat yung saludsuden kada kami ken iti guest tayo itang Arabi. So sakbay ti amin palubusan dakman nga mangibasa iti maysa kadagiti Daniel datoy pagtamdan tayo nga sangaili ita Arabi. So iti Daniel na ket manibot iti libro nga kastoy nga imbunubon mi dagiti balikas napauluan dayto iti anya ti baro ditoy. Mababain dagiti askaw ko itan. Abumaddek iti daytoy adagam. Sadyay mabuteng nga aglayag dagiti mahogani iti panangawis ti angin na. Ngem nalabaga paylaeng dagiti ules ti patakder. Anabati iti baet dagiti aggagantil amuyong. Anya ti baro ditoy? Baro kadi dagiti pagsasao kas iti daytoy nakiabig apasdek amin naruanyo itinagan ken talek. Adu dagiti naisibro a rupa. Ajak ammo no mamakto manen kabla awandak iti ganggan na et asutil marikna. Kukak met dagitoy ngan annong. Anya ti baro ditoy? Naborsi kadi ti abel kadagiti sinan puso nga kikibin a borsina. Dagitoy ladawan ti agpipinetpet at damet ti ilalasat dagiti sutil a dadael. Ngem aglatlatili ti binangon ko nga arko ti sirib ditoy. Apay adi kaditan aginaldaw o muluktan. Kas ruangan iti taeng dagiti agpadakkel itinagan. Adda kadi baro ditoy. Adda gita dagiti ruot. Amang tagtagikwa kadagiti pingir ti kinadalimanek. Kukayo paylaeng ken ilaluyumet dagiti tibbayo ti almusaryo iti sirib a nabaliktad a sao ti paayos na. Taylibbi ken paraipos dagiti gatgatangin nyo asarita. Sayon tumanen ilako nga awan sabsabor na. Di ka din tapor kilo amin dagiti addeng ngayo. Ket dilat tamalpas dagiti linong iti kasiknatan. Awan ti baro ditoy. Umayen ti reggaay. Inton adal daw nga gipudno dagiti pakasaritaan nakamatkider. Agmulagat kayo ang mataptapukan. Wenno nagpalikod iti gimong iti naisugal at ugaw. Basta gina dayapot ti Daniel dati sangaili tayo nga inakmaten iyam amo. Ito'y fiksyonista, mannaniw, nobelista, mannalaysay, edukador, agiray iti kultura, dramaturgo, ken agnayangay a direktor iti pelikula. Agdama a principal iti Cadarata National High School iti Bacara Ilocos Norte. No pay nayakar sa manitayan na may katlo nga anak na Cipriano F. Manuel ken Herminia R. Barangan ti Sitio Lading, Baliweg, Banna, Ilocos Norte. Nang rugi iti panagsurusurat na idagtawen iti 14 kadagiti pakpakatawa nga anekdota.
Sinerek na ti seryoso a literatura idagturpusen iti BS Education, Physics major. Anang yalatan na iti umuna gungguna iti 1991 iti salip iti sarita student category ti Governor Roque Ablan Awards for Ilocano Literature wenno graafil. Pinulon a sarita, dua a prosa a nobela, dua a grapiko a nobela, ken pinullo a salaysay tinay pablak na iti banawag. Yung pablak na may a libro ti maysa a nobela ken tallo a sarita na. Nakipag-edit iti dua a libro ti antolohiya, maysa kadagitoy ti nakagunod iti National Book Award. Adaan iti 22 pamadayaw, 15 ti grand prizes, ken 2 ti manipod iti palangka, ken 3 manipod iti KWF. Addan talong ababa pelikula na, naspak ti sangat mangga, high-tech lakay, ken ti kaldero ni Tata Canuto. Nagunod na ti Academic Excellence Award para iti MA Language Education iti UP Diliman. Madama nga doktorado iti filosofiya ti linguistics. Mairaman kadagiti adun a libro na tinalatak kinapatig a Linguistika Ilocana 101. Kaingungot na ni Rayma Belia B. Manuel, may sa manurusuro ti Fortuna Marcos Ilocos Norte. Kakabsat, kakailian tayo pasang bayan ni Apo Joel B. Manuel. Manuel. Okay, so nimbag nga rabi Nimbag nga rabi manong Joel. Oo. So nimbag rabi tayo ito matanod Ariel Sotelo Tabag and ading Rene Boy Abiba. Gusto na iti agnina. Iti panangawis yu, iti namotibiyang. Iti dito inuman. Diyan mo, numayat ti signal ko, nasumsumret ko na saan. Nalawag mo. Nalawag mo, medyo puko na duma. Pagpapada tayo, pasareag, puka wa kita tayo, na pagtatatanag kita. Kita mo na rin maanti, panangiyam amoy, iti namotibiyang. Agkara pugsat, itatay ti internet. So nga madanagan na mga no isang iyop ko pa dati video ka mga no iso pa nga mangpa dagsan iti dati isiserret tayo. Oo. So kas panang rugi mabalin siguro nga. Mabalin nga ta nga instead nga dati laptop ti usaret dati cellphone baka nalaglagan. Mabalin mo lang ta. Mabalin mo manong. Wait. Patasam. Ag-off ka sa kakwa. Mabalimag. Why? Pumanaw ka pala bit. Why? I-off ko pala. Why? Padaset man dati cellphone, barang listot, ako ka dati serek na. So nga, i-off ko pala basit dati. Sige ibuha ka pa lang bro. Shout out pa lang, pa-shout out. Shout out pa lang. Baka talaga announcement mo, Brother Ariel, nga ko siguro iti events. Uno So far, tikwa pa lang ka dati libro ni Arnold Pascualose, itagtagi urayan niya dajay mas copies. At nagiti order, dati may ikadwa nga libro ni Apo Arnold Pascualose, na po iluwan iti marugmag ti lagip, may papan kadag iti laglagip na, so sinurat na salaysay. Naglagip na iti kinamanurat na actually dagiti dahil matlang sakbay iti kwa, siguro mid-December kat mairwar mi dati doang translation grant iti nga naalami iti NBDB dati may papan iti Isla Puga ken dati may papan iti Folklore Ilocano. So ito nga libro bro ka may for sale man lang iti market ko no. Wine for sale barbarang no kwa may kamakam para iti Pasko. So nakamatan talang bro dagiti kwa datsa ni Bro Marlon Agbayan ni Rodrigo agbiboy ita
ni Madam Elsie Jacobo Villena ken ni ading Maestro Ryan Idulig. Baga rabi iyo. Oh, baglangan din ta kasi nga oras kita adrata dagiti kuamat dagiti nasiglat nga listeners bro Ariel. So makuna baka si tanto ti sumukatan nga YouTube uno Facebook sensation. Parbarin haan ata. Makapadanag no ko eh. Dakil sa ti voice na, ti tax na nawan, no, lalo na medyo tumangtanggap ta ti dollar, nga po ti YouTube, yat ang watan. Okay yan, dati kuha lang, datay lang. Ano, mga 500 viewers, mga 1,000, 2,000. At least kaya kuha na gana, dati liw-liw kaya bakang dagiti panda tayo manorat kaya kumusta na dagiti kuha dagiti nagana tangadon tayo matlang writer sakas na di at guest tayo rabi yan ni Apo Manuel talaga di kalibre nga makuna actually kat kuha kasla ayatin technique nga kuha nga sila in-checkmate mo dayay narigat mo makasatao nga writer nga pagtamtamdam impam mo dito tapno niya dagiti sikreto niya dagiti aramidam niya tapno medyo ma-inspire kami pa lalo kasas jay so just tangin ta patpatkan na tayo mat dagiti kwa dagiti nga pagtamtamdan tayo nalagi pa tayo nga word din patgan so umad dumating nagiti comments yan why naman dadudan pumipintas na may dati ko rekta iti Facebook niya medyo na sigsigo ngamin i-share da then tapno makapag-comment ka enough da jay kwan addan ka iti Facebook account whereas no YouTube ngamin kat masapol pa da jay Gmail account only YouTube account so medyo mas hassle mas interaction jay YouTube so actually ti nangato ti kuan na ti Facebook viewership na nangato tapos adun sa tiwa bro dun sa message ni Dr. Manuel the message na ada bro check mo JJC tayo na ada damit dyan makakonektar kada iti phone wala naman amo nakaawat kami natin sitwasyon ni ka Joel uri messenger medyo kagpukaw-pukaw DJ signal na so ka na mawatan siguro dagiti agbubuya ita arabe hamot nga mutay mo ti situation ti gimong tayo ti Pilipinas kita may satayon sa ti kababaan ti speed ti internet kita ore ka sa kakabsat kat yan ano subasit ati tugtuwawon no mangan kay siguro wano anyaman kita ganganasan nyo lata na pag-urayan tayo kanya Apo Manuel sigurado na kita dalagitin sa gana na magpiman pang-reing damdamakin niya tayo talagang medyo nangatin paglalo ko at dati paspasangasangan da may sa mga project dito iti Locos Norte dati may papaniti panagaramit ti pelikula so dati kaya tayo pa nga maamuan maaddan iti update dati nga sa bali pa nga project ni Apo Joel Apo Proilan Agustin Manggoba nembag Arabi Apo nembag Arabi just tamit ka bro. Thank you. Dati ko launa iti mayat pa nga pagtutungtungan di filmmaking. Unawan. Isu ti may nga kwarta. In demand nga a medium.
ti medyo mapa-expression. Okay, ito yan, Iwan. Okay. Okay, So, ang tangay payagan nun. So, Bro. kakatanod, bali, istoryaan na kami man, no, kasano nga nang rugi ka. Iti, alaga natin. Ngayon ako nang tatayin. Uri saan nga seryoso siguro. Seryoso kan saan na seryoso nga literatura. Ta, numalagi mo ko, hindi ko na nga muna nga na ipa-block mo ka joke. Mula na ipa-block mo iti banawag ka joke. So, kasano nga nang rugi ka man? Joke nga talaga di kita filler article di kita na moy taban na wagi di ko kat 1980 dayay 1984 kasjay 1984 1983 di nga pampanahon kada di kita ipil up dayay jay katengaan dayay panik di ko ati banawag atara di kat puro text dayay makikita mi jay di so nga nag-fill up dati pakpakatawa, yay, jokes, dati saan nga kasla itatanga data kolom mo talaga garak tayo kuna na di idi ko ket talaga nga nagkatawa tayo kuna na sa dayay di ngam ipandala tayay ngato na then ipanda iso pan naka-filler ijeteng nga ata puro text di makita mi jay so nga dayay yakpay ka matanda na no ana di pakpakatawa sarno talo ket kastaw nga ragsak ko ti bayad na idi ko ket 10 pesos i postal money order data i send da income alaan ni Jem munisipyo tapos postal money order nga ro tatan so katanto mo dadi postmaster amod to yung barok ta so katakong kunana ket jay may paalak tiga puti ayat ko pabasak mo jay banawag may paalak to mo jay 10 pesos nga imbayad da jay so dayati nang rugrug yan nangam ti kinapudno naket ada dati notebook ko idi high school kaging gati college ada notebook nga mo man dati Golden Gate di jay ti pagsursurata kada am ni dia jaga mo ta mayat mo pala ti penmanship ko idi sursurat so agaw-agawan ni gidi ka klase ti idadakti college dayjay nga notebook Golden Gate nga notebook ket dakkel sila pag lesson planan sa dayjay idi ti kadakkel na lakadakkel mo lang dati banawag ko ma and ato jay dandaniw ko nga Ilocano English, Tagalog, naglalaok. Isursurat jay. Dapat sinan translation ko iti dayjay from dayjay mi ultimo adios. Angam saan nga nagapo jay Spanish Pero nagapo ijay Tagalog sa daydi nagapo na. Ada translation ko iti sinan translation ko iti Ilocano. Sila ko dayjay kan. Ano pang naganan tayo? Watered down nga translation at translation from the translation jakmat maawatan ti Espanyol. At di nag-college sa inikat damot ti Espanyol. Inikat dati ko na Spanish class. Inikat dati Espanyol idi. They 1988 kata di pa nakikat na no di basta rin 1988. Ket iti inikat darakat siyempre sinoktan dati social philosophy ti insukat da. So nga kaya't ko kumamot ti Espanyol idi ang dayjay. Tatan dayjay tinagsursurat akon aket school organan. Adamat Ilocano, English, latamat nga poem ko kada di school paper idikwa jay college kanti university nagserserbi akmat kakas editor in chief iti college ni Dr. Opring tanod ni Dr. Onopresia Ibarra iso ti advisor mi iti the CE na tinaganan
The College of Education Sparkler. Yati title na idi. DJ Sigud nga Normalite Bulletin. Normalite Bulletin kung nada idi DJ publication of Education. Tatan, ni Dr. Opring, nang tanggal, sinoktan nati the CE is tinanggal ko nga kas editor-in-chief dayay, kan kas tamatan kas managing editor ti Sirmata iti MMSUED. So, do pwede kiti daniw ko iti Ilocano mat idi nga rimwaran sa jay ngam dati agsursuro pa ilaang katayo iso nga agpepeso nagsursurat ak ti Ilocano iti college aging nga idi ko na damot di contest ti Governor Roque Ablan Award for Ilocano. Daka mo ano naman ti simro ti kanyak ta padasek sakit ti kunakmat ket naigasatan na mo ti first prize daka mo no kasano day din no mano ti kinalaban ko jak matandaanan uno talagang isa lang tinakita da dede nga na-contest nga ti iduluhian ni Manong Nail nga naipablaak taka dede sa gibo nga libro libro di kiti aggayangay nga manurat kadigidi nga panahon nakamot dadi nga grupo ti manurat dakakad kadaya din atanawd Awanak pay. Awanak pay. Ay kadaya sa gibo the Delphin Daniel Roy digito sa gibo talaga nga lakwamot dati di apo asla dati porsigido mo't dito nga manurat dito bing kami nga porsigido kami mo't idit pa iso nga mayat mo't dede dede premyo iti dati Governor Roque Ablan Award for Ilocano Literature gra appeal student category ingatan ko ti makinilya nga Korean daya apo rin Korean sa dati brand na dati nga makinilya kofta ko na nakat Kofta ket pag iso mo dali, 2.5 sa dali. 2.5 na dali makinilya. Iso mo din nagtatay pa, dali nga makinilya. Ket, hindi ko makaipablaakak mo din ti Sarita, di bandawag. Ket, kan na-employ ak mo din, iti Departamento ti Edukasyon, DEX pala iti, Department of Education, Culture and Sports. Iti Karibkib National High School. Ket, timat ay ayat ko, gimatangak pa iti dati typewriter nga anya dati kanan Casio dati thermal typewriter wan datang Casio nga dati krit kaslabat ko atata napin kas computer mo dayay kanan kas sa kadakkel ti laptop nga screen na ket dati kastila ang strip screen na nga makita mo lang dayay the whole nga sentence nga i-type na. Isa ba dayat tinususar kon thermal printer dayay kana idi. So dayat tinususar ko man idi kuan nga pinag tataypan. Kadamot kasla memory na dayay. Naging natan sursurat tayo matlata agsursuro ipagsaya ati pagyamanak unay ti banawag ket awan ti insublida nga sarita. Manipot idi nagipatulodak awan ti insublida nga istorya ngam adamay sang saan nga impablaak ya po Jo adamay sang saan nga impablaak takuna na madi nga pagulidanan ti ubing dato iso ket jadi saritak nga tres colores dayay saan nga impablaak aging nga adda ni siguro saan na yung pablakta ti rason na kano ide saan nga pagulidanan ti ubing datoy kuna na iso nga naipansa jay morgue ti banawag ket jaka mo no nagukukag ni Apo Juan Iden Asuncion
nagukag ijay morgue tama ang birok siguro ti mabaling nga may pa-black no kitaan na ano dapel na mabaling ka di jay idol-dolin nyo di jay no kagan na iso nga pa-black damot la di jay sarita ngam da ti istorya na idi jak amo na sino tinakaisa o nga kasjay nga saan nga kapla ni sa magla apo Juan nakaibaga nga saan nga pagulidanan ti ubing dati iso nga saan nga pa-black so dali jay kasjay mot dari kita options when mo pagpilian ti editor no makita na kasjay iso nga ngam sa bali mo ti point of view sa bali nga editor iso nga naipa-black mo lang dayjay lang ti amok nga saan nga naipa-black ken may sapay at apay sinurat mo nakatatindag nga salaysay kada ito yan kada iti kadak dito kadak dito Manila idin at ano Okay. 2004, 2005 nga talaga dyan. At sinurat ko nga apos pampay atindag ko na sa laysay ket siguro kunamot ni Apo editor class ide. So mat editor ko sa laysay pay. No dating nga sa laysay na ket dadaulan na ti pamati ti kaadwan. Kana na dayay pa di mesa. Ti amok nga rason na nila. Kailan natin pamati ti kaadwan, agsipod taday di ket ikas niya kung mas nito. Agsipod taday di nga salaysay ko ket na tao nagsaksakay ti dinosaur. Okay. Title na. Yeah, right. Ti ko di jay research ko mat ang purely textual research mo lang namin datoy. So nga tao nagsaksakay ti dinosaur. So nga datoy ko na siguro ni Apo Claside dadaulan na ti pamati ni ti tattao may papan iti datoy ano pa na datoy evolution. So at the time malalapos na iti evolution. So dayjay iti may nga saan nga na rimwar iti banawag. Sinurat tayo. Dayjay iti istorya ko nga parang rugrugik nga kasman nurat. Iti ka Manong Joel. Apo no iti ko iti film, iti pelikula. Kasano kayo mat anang rugi? Iti filmmaking. Awam mo tinarugrug yan kada ti filmmaking kada ti di kita pakatawa laan para di kita estudyante apo Rene ngam pinadas tayo mat mayat mat kataan kas lagi istorya tayo lahat nga Ilocano tapos kita pakatawa mat di kito nararangid tayo ngam numampay panagkunak dati pelikula kat mapaayak sa kada uy ngam kayat ko ti tumulong iso nga adda dayto inala tayo inapplyan tayo nga grant iti NCCA para kada iti ubing dito is nga numampay talaga nga kayat kiti pelikula dati script writing mo ma script writing ito ti tayo Juan narigat iti daytoy production ken dati directing ta kuan kita adto ti sabaling kuan na dito adto ti sabaling adal kuna tayo so nga kayat kumatulong so nga nangalata iti grant ito na may kadwa nga tawon dati nga granton kuman sa idi pandemic pay ng saan nga naibalin dito ito adto the requirement idi apo rin nga santay nga na-i-submit iso nga otro in resubmit tayo kada ti 2021 iti ko Manong Joel iti writing iti panagsurat ket sino maday iti naka-impluwensya kinyam
Naghang. Nagkangsan. Uy. Medyo may pag-orienta siguro makasubli so na kita adun Okay. sa bro dahil i-shout out mo dito nagaduda na eh. Uy. Tinaudi ka Wan. ti kabla ay data. Dita. Ete. Yan. Pukaw pa nakuti dati cellphone ko kabsat. So, Ulitan bro dati halutsod mo. So, ati saludsod ko Manong. Hindi natin sa saludsod mo, ako. Manong Joel, sino tayo naka-influence sa kanya yung influences mo na mainahay kiti panagsurat. Mabag ni Ilocano writer, wano Filipino, wano Western writer. Sino kati kasla dakal ti impact na inyaya. Lumot ti basbasaan tayo kagpepeso nga foreign writers nga ket kuna alata nga the foreign writers no apay nga kasta digi istorya nga the twist na nang rona dagitoy kalangakang stories kanda dumapay ang sipod ti impluwensya ni Apo O. Henry mutlaan so ti magugustuhan kami nga babasaan nga classical authors ket kas ehemplo tayo dayjay ti maikatlo ang masirib no nabasa ya dayjay Apo ni Apo Tarod Ariel ket muna dayjay ni Apo Rene no nabasam dayjay Apo Rene dayjay maikatlo masirib na may papankin ni Dr. Kalangakang dayjay ti influence na dayjay ket mabanti pa nagbasbasa ken ni O. Henry kastama dayjay dagiti agagayem dayjay sarita ni O. Henry nga Friends in San Jose nabasa dayjay nga istoryana Friends in San Jose kunana nga dayjay nga istorya ket adda dati inspector ti bangko nga pamang-inspect kada dayjay bangko da ket kitaan na nasayat mo lag ti sitwasyon ti kas inspector digitoy naibaon ket duwa nga bangko daytoy napanan na dayjay may isang sinerrek na ket napintas mo ti sitwasyon na kas nga ngam datan adda dayjay dayjay manager adda saan na nga may presentar nga dokumento ket no apay nga saan na nga may presentar dayjay nga dokumento agsipud ta inranta na dayjay ta timmawag daytoy gayem na nga manager mo't lang jay bangir nga bangko nga adda discrepancy da ket masapol nga iremedyaran da gayam inremedyo daytoy manager nga pagpukawon na dayjay dokumento tapno ti kasta maibaybayag dayjay inspektor ti kasta masolbar dayjay mapada na nga manager dayjay discrepancy ijay bukod na bangko iso nga Friends in San Jose iso nga dayjay basis na daytoy dagiti aggagayem iso nga makunak nga dagiti istorya nga ti influences na ket nagapukin ni Apo O. Henry ti dagiti twist dagiti science fiction tayo ket naglalaok met ni Bradbury ken ni Asimov. Basta dagiti American authors ti science fiction tayo so damot Asimov nang influence kaya to kumapay di Apo Roy at Apo Rene Apo Rene kan tanod Rayel ti agsurat ti detective fiction
ti parikot ko, no kumano agsurat ti detective fiction ni Apo Daddy Apo Jose Velasco kumati kasla usar nga padron tayo so masak idi ken dapay may sa idi nga daka mo no kernel damay sa idi nga Ilocano nga writer ti detective fiction awan dati nga genre awan dati yan nga genre tayo iti Ilocano dati tinapukawan awan ti agsuratan ti gasto ket incidentally ni Apo Jose Velasco Daddy Apo Jose Velasco ko nakita ika mga kadakwada kasinsin ni Katugangak Daddy Apo Jose Velasco pa kasi ang first cousin da so kaya ito kumatag surat ti kasya ide jak madungpal dayjay nga dream ko agsurat ti detective fiction agsipot ta umuna-unay sa anak mo nga na-train nga as criminologist no anyaman nakurang ti background ko may ayata na kagbasa ti kasjay so may papanti pakpakatawa na istorya akat siyempre di pa nagbasbasak digiti comic short stories ken novels da Apo Dionisio Bulong ken ni Apo taga Ilocos pa rin nga nabayag nga nagsursurat ti comic fiction atanod ni comics comics naganatayan di Apo kan ni Rudy Tabaco mostly ni Apo Apo Rudy Tabaco so nga di kito iti nang influensya kada tao ken idi adak ditoy may nga naka-inspirar nga talaga talaga di Apo Johnny Hidalgo at kanayo nakdita idikwa balayda iti mapangkusarong karan Sabado Domingo idi adak dita UP ket ado nga istorya naman nga panangin inspirar iti namutoy biyang so nga talaga nga ado ti na inspirar ni Apo Ninong Daddy Apo Ninong Johnny nga talaga nga writers dito iti makunat iti influences ko na naka-inspirar kanya kan talaga basbasaan digiti sinurat digiti ora digiti Ilocano lang ti basaam ket talaga nga digiti nalalaing nga Ilocano writers ket maimpluwensya ang kamat nga talaga najay Apo ket kwa kakatanon Apo Rene kas kwa ta amamuda ka nga kwa nga ura niya nga genre adaan ka lagi na idumdum mga nagapuanan na sarita ka award winning digiti short stories mo talaga kinadapay digiti urisan nga nga bakit nakalalagip lalo ka digiti adaan iti magic realism nga saritam and iti Daniel mas tamat nga ako nga agmarkada digiti nga aramid mo iti nobela taktakit padas mo iti huwag na dato yan iti film tapos dakil pa iti mararamida mo iti tayak ti linguistika iti panagkunam niya saan mat nga panangi dasi guno ka anya kadagiti nga naidumduma nga naramidam ti makunam nga nga mabaling nga pakalaglagi pandan to iti may isa nga Joel Barangan Manuel ay dayjay kasla kaya't kung pakalaglagi panti not done Manuel atanod not done no wampay inyan patak
Alakat jaka mo no kasano to ti kota istoryan to ti mang judge kada ta at ano ta padasan dala ta ti agsurat. Ti panagkuraket saan mo't siguro nga digijay award winning ti adan to siguro nga makita digitoy no kaya't kung ati no kitaan dan to ti Banawag kas pagarigan makita da dijay nga saan laeng nga digiti award winning ti mangibaga mangi tag-ay nga kas nasurat ko nga kas kap na kan no dikit di pati pa digiti naipablaak iti Banawag ta dayjay ti philosophic saan met nga agsipod tanangatiw ket isu dayjay ti pakalaglagipan da ta generally no kitaan tayo jay sinurat ti maysa nga manurat ure man pay saan nga nangatiw ket no talagang agi-start up dayjay. So dayjay ti rason na no apay nga agsursurat aklat no man pay ayan pwede kita daduma dati ko mating contest mo idi kurada ket saan talaga nga para Banawag dat talaga nga para publication lat data nga talaga philosophic baka digijay award winning ket baka saan to nga digijay amangan no kitaan da baka digiti na ipablaak iti Banawag generally numan pay ala ijay Banawag adama day di nagtalo nga nagsasaro no atanod nga story of the year di Teresito Gabriel Tugade nga stories ket maragsakan akmat nga mangi maragsakan akmat nga nakaammo idi nga day di maysa nga tawen kunada ket mano aya digiti stories nga Copy mo na yun. Nagkimapay man the signal na. Alakad ba ikaw kapilang brote ko Adun sa tayo nag-shout out dito script mo. Jack na sigurado niya tan. Nadita. Ay. Why, may man Makita dito comment ni Apo Estela Vizquera Guerrero dati ni kano Dr. Kiteria kalangakang stories ket mabalin siguro Ma'am Estela nga isu data di Dr. Kiteria kalangakang stories ta no kitaan tayo di pasparigan ni Apo Benjamin Pascual ket no Benjamin Pascual ket ti naglagip tayo ket di Cabo Timot stories isong aging gata ket Cabo Timot yung gatata ipabablaak pa lang ti Banawag di Cabo Timot stories ka nakaayat na dito ket no madlawam ni Cabo Timot ket iti karakteristik na ket talaga nga no digijay kasla ko panag imbes nga agsa ti dakas saan adari kita expression nga kasla ko ubot ti palatiwan ti kalesa kunana ko man kita imbes nga digijay ti kasla swearing na ni Apo Cabo Timot so nga ket ni Dr. Kalangakang kunada idi ti MMSyo ket nakaro kano digijay nabuteng kano nga karakter ni Dr. Kalangakang agsipot ti digijay panag nabuteng agsipot ta itot tanaket no digijay kasjay nga ministra nga naungot ket medyo adari kita paka ano diyan pakadosaan na no kung na digiti college students na buteng kano nga karakter ni Dr. Kalangakang ngam kas na kunan ni Madam Estela itatay ket isang to nga pakalaglagay pan ni Joel Manuel ket mabalin nga kasta iti digiti Kiteria Kalangakang stories Tingwa manong Apo atanod kan Apo rin buya adon sa digiti agbuy-buya kada tayo data aduda ado manaw ko manong Joel ti sa lusot kumat itaket may pasarunumat lang jay kas may isang linguista
ken na po ko man. Po ka man yung mo bro sa mong tibagata ko data sa lutson mo. Well, shout out ka pa lang bro. Wen, kablawan tayo dagiti makitakta ko nay ta. Ni Apo Marlon Agbayani Rodrigo, Apo Estela Vizquera Guerrero. Tama na yun. Apo ni Starba Aguinaldo, Dr. Jaime Raras. Okay, sumuli tayo kini Ate Saludsod, bro. When saludsod ko kini Apo kini Dr. Manuel ket akas pa isang linguista. Kasi ano makikitaan ka ti sitwasyon ay sampay ay kay mabal siguro nga yun natan ta Doc na ta ko dati natin ko Manuel HPD pala HPD anyway saludsod ko ket akas may sa linguista kasat no makikitahan manong ti sitwasyon tata ti Ilocano literature ti agdama siyempre contemporary o panawan kunada anya ti buyam iti siguro kutina wano obserbasyon kasi manong kas linguistic kas literatura. Well, linguist and at the same time Ilocano writer. Akit ti panagkita tayo umuna-una dahil panagkita tayo ti pagsasao tayo nga Ilocano kas gapot ako nam kas linguist. Akit ada jayan JBM HPD. Well, Apo Daniel, hindi pa doktor na tanong ka. Naman pa hindi pa doktor na tao iti linguistics kat makikita tayo ti pagsasao tayo kakas gapota dynamic dito dynamic natin try na tayo digiti pamati tayo may papandi pagsasao tayo itata mabaling nga santon nga iso ti pamati digiti sumarsarono. Kasla ko mapagarigan lang yan na po rin dati nak nga kastaunay nga ringgor tayo no mapanak agawid nak. Kuna dati ubing ta wrong data mati data sa saritang pagawid nak mapanak ko. Ket anya dati mapasamak no awan tayo ton nga mang ibagbaga nga madi detoy kuna tayo. Ket tinto sumublateng ket digitay nak generation. Talagang ipandan to dito nga kas may sa kadigay rules da. So adan to digitay shift iti pagsasao tayo apo Rene Apo Ariel. Adan to digitay shift nga kuna tayo nga great kasla napasamak iti English nga ada digitay great shift iti pagsasao da. Kasla mamati kayo nga dayjay ko Efron ko na tayo, dati Efron, agluto, dati kusinero. Kat Nepron, ti awag da, idikwati no nana. Nga magsipo, Enapron, kat agpagpada ti balikas na, kaikatan day jay Nepron, nagbalin nga Efron. Apron. Apron. Napron idi kwa damo na. Napron dayay. Napron versus apron. So nasesayat sa nga baliksan dito apron ngamjay apron. Apron. Napron versus apron. So dayay lang ti may nga may ibagak nga shift kung iti English nga may sang example. So kastan tumot ti mapasamak iti pagsasao tayo. Dan tumot digijay shift na kinapugno na ket mapaspasamak iso daytan nak ken ak. So nga awan tayo nga mangipilpilit nga kasjay ket talaga nga adunto digiti panagbalbaliw. Kasla ko may sapet nga paspasamak. Kasla ko marayay nagi-start dito ko agi-start ti Tagalog data.
Alaan tayo ng example na ti Tagalog. Nag-i-start na kung nada idiyon unana at nagsisi-start na. So generational adan to digiti generational nga paggigidyatan tayo. Iti pa nagsao tayo nga generation versus di pa nagsao da generation nga sumarsamno. Kasta ti mapasama iti pagsasao tayo. Pas pada tate ko na tayo nga. Aside from the fact nga umadon to digitoy incursions ti terms ti Tagalog nga kasla tatak umad-ado tatang ket kuna tayo ket dapat kuna naman ti Ilocano ket mapuktukawan na ti rumban ket dayay balita kuna tayo mo ten dayay mapuktukaw mo ti damag so umado di kijay kakasjay anyway saan nga objectionable di kijay no ti linguistics ta dynamic nga ron ti pagsasao nga ti talaga nga ma-preserve iti pagsasao tayo daytoy grammar. Naman pa'y mabaliwan aming nga termino, agbaling nga Tagalog aming nga termino tayo, saan nga agbaliw dati grammar. Talaga nga naka-fix, digito'y pro, kan digito'y articles. Iso nga saan nga agbaliw digijay. So, adati kan itintulat ta. Dejati beauty, so dejay grammar saan nga ag-change. Although dejay termino ag-change. So dejay view tayo. Iso nga sa Anton nga sabalin ko ti Ilocano digiti next generation kan sabalin to ti Ilocano digiti second generation saan nga kaslamat tata adu mo digiti panag-Ilocano tayo nga saan nga namnamaan digiti nagkauna. Iti dayati view iti language. Iso data ko manaw. Iti panagkita. Ay kuan iti kuan data kadi ay nagana da jay napas di dynamic nga panagbaliw-baliw ano palagad natok ti language kit makuna kadi resulta laeng ti kumbaga bukod alinteg di pagsasao wenno iti bangir na kita socially constructed nga kung kunanda kumbaga ikadeng ti may isang gimong wano group of people iti unag ti may sa gimong ti kastang panag-ship ti pagsasao anya ti kompyay manong no natural kadi wano social rin no ikat mabalik ka nga ti estado ti panag-shift ti lengguwahe no lakit di mapalubusan daw ang estado ta asla kumay ti napalpalabas ket isang bansa isang diwa kuno ni Apo Marcos ket talaga nga isang bansa isang diwa ket isang wika diyan mo tan ti kana kinapod na at sinurat ko nga film na malagit ko katata dayjay ti title na ket saan nga dekreto 3 at the sinurat ko ng dekreto 3 dito dekreto 3 decree number 3 so dating decree kat pagsasao ti masurot in declare ti may nga kwan iso nga gusto da ko na no social at dapat digitay layers ti society tayo nga mabaling nga mangidiktar kasla kuma digiti editors digiti writers may nga layer dato nga mabalin nga mangidiktar when manaw so malagip yo detoy play ni Molière by compulsion nabasa yun na dyan amot nga na i-pagpabuhay na dyan
plain mulir doctor by compulsion ket kunana ket adala jemay nga parte na ket kunana ket magna iti puso iti kannawan ti barukong kunana da jay datoy Shanarel sa tayo daga main character ket ibagana nga da jay puso iti barukong ay jay puso at iti kannawan more on the right side kunana dahil di dunia agure ka man doktor kunana at na pagkamalian daw iso ng doktor Wen. pagkamalian daw doktor iso na ni Shanarel kaya ibagana nga da jay puso kada di kannawan at na ignorante mat wood cutter ni Shanarel ket pinagbalin na ka doktor pinersarda ta ni amin bakit na ket kunana ket ingkay agbirok na ti doktor ket ingkay di jay kabakiran tano da makita yung putol ti kayo iso da jay di doktor kunana masapol nga bautan niyo tapno ti kasta aminan nang iso na ket doktor so binaot-baot da aging nga napaamin da nga doktor iso na tagagaraan da mo ti babaot so atan napanjay mapanaagasan jay kakit ibagana nga kasjay nga tiyan di jay puso kapitan nawan pinasinaran da apay ket kanigid mo tiyan ti puso ko na jay dunya kunana dahil takot nabayag nga adal datan idi pay laeng nga binaliwan me adda iti kannawanen ti puso kunana nakam mo doktor ignorante kayo nga talaga kunana so dayjay nga example baga nga mabalin tayo nga mabalin nga diktaran ti may isang sektor ti sosyedad pan nakausar wenno ti dayjay view ti lengguwahe dayjay te kunata yung language planning apo Rene Wen pa na. bayag nga inararamid da dito yan language planning iplano da no kasano ti panagyan dayjay pagsasao iti masangwanan ngem dayjay kunata ket prescription dayjay saan nga description at dadua nga agap-apa wenno duwa nga school of thought kunata ket sa agap-apa nga views ti pagsasao dayjay prescriptionism versus descriptionism. So description i-describe mo lang dayjay manarimaan. Yung prescription iso dayjay parte na language planning. I-plano no kasan. Dayjay ako Rene. Kung manong siguro nayon na sa saludsod. Kanya ti buya mat manong ti ba? Di sitwasyon ti MTB MLE. Epektibo ka di no masapol pa nga epektibo ka di no masapol nga do pa di kunsunan tayo nga assessment siguro no panag reconsider kada iti manpower tayo as para kada iti teachers nga malagit ko di ka mo no di pasnaan no di di dapayan ada iti kunsa na i-re ko kabasit nga adu bidot na student pupil manual dimbalan matan iti ima dagiti iti manurat nga Ilocano ngano ket adalat dagiti makalusot pagbidutan ket anya ti makunam ditoy manong Joel lakas may sa nga edukador. Umuna-una ay ading Rene day ekonomi tay nga kasano ka diti plaster na dati MTBFL no masapol tay pa iti atong effort o no training no kasla masapol na pa iti adong intervention para kadagiti memestra pupudno data ken masapol pay dati MTB MLE ti nawadwadwad da panawan ket pan naka-implementer na ta adad iti ngamin teorya ti panangisuro aya at dati panangisuro iti pagsasao no dati pan naka-master ti pagsasao adda dati kunata yung cognitive academic language proficiency. Dito cognitive academic language proficiency, iso dito dayjay panagusa iti pagsasao para iti academic purposes.
injay mismong eskwela. Ket masapol nga 12 years ti masapol na dato itapno ma-develop dayjay cognitive academic language proficiency dati ubing. Kadayjay may nga lengguwahe. Agasam data dikad nga rod no 4 years lang ti inted da iti MTB MLE. Agpepeso nga kukuha tayo dato'y pagsasao tayo dito usaran tayo ngum saan nga academic language da ammo tayo. Ti ammo tayo no sumrek da ubing ket datay social language laang da apo Rene at anod da Ariel. Social language kaya nga saan datay lang paki-interact na itipada na nga tao. Dayjay ti addaken ko na master na. At detoy it takes only 3 years to master your social language na kunata. Detoy basic interpersonal communication skills no kasko na digitay kita mangisuro iti English. Basic interpersonal communication skills iti ko na tayong social language. So 3 years laang. Itatan dayjay academic language ti ubing masapol na ti 12 years to develop. So manulaan ti inted da iti MTB MLE 4 years laang. So saan tayo nga ma-develop dayjay academic language proficiency dikat nakurang. Iso nga masapol nga dayjay MTB MLE tayo masapol nga ag-continue aging ga iti college. Wano iti pay graduate school agsipod tapno ti kasta ma-master dayjay ti maysang individual dayjay pagsasauna literacy saan lang nga functional literacy ti talaga nga literacy na. Iso nga kitain nyo ti kabayag tayo at anod Ariel nga nagbasbasa iti banawag manipud di uping tayo aging nga sa tayo laeng makasuratan idi kalpasan ti 12 years siguro 10-12 years agsipod lengguwahem at talaga nga dati literacy tayo kat dati iti creative literacy dati pa nag-create tayo kada out of our literacy so dati iti talaga nga maited ko maiso nga masapol umuna-una ay masapol ti parnakanayon ti kaado ti tawan may kadwa training ti teachers apo rin ngatal talaga manipod ka idi mag-training tayo ti MTB MLE ket kaslawam ti pamalbaliwan na awam ti narigat da nga i-master detoy pagsasauda narigat tayo nga i-master pagsasao tayo ata datay ko namon masapol ti 12 years ket no agi-start ya teacher ita agtawon ti 22 data teacher ket rugyan na nga sursuruan ti sa una literacy ken nangruna la una yan no adalan na ti meta language dayjay meta language nga kuna tayo ket isu dayjay talagang panang conscious nga panang study iti dati pagsasao saan lang nga functional literacy saan lang literacy ti adalam dayjay mismo nga pagsasaom so namak pala yan 12 years plus manupay nga years nga adalam dayjay meta language mo ket mabayagan masapol nga agtawon to dati teacher iti kwan ket saan met lang dayjay mi kuhuman digiti teachers tayo iso nga nasayaat nga digitoy mangrugi iti elementarya ag continue iti college tapno ti kasta no digiti teacher training institutionan medyo master danton na pagsasauda pagsasaot master danton ti mother tongue ti kasta maimpluwensya an danton na panang pintas ta panang isuro dangam ni tatta ni kantay ida ti crash course akat awan kasla awan ti epekto na so nga linawas ti programa tayo kas parigan ti radio station DW80 Lawag City ngam kasla narigat mutlatat ti pamalbaliwan na agsipud ta dayay it takes time na talaga nga masteran da nang ron natatitikon iti apo
Rene, permit rigat Why? mangisuro ka na jay. Jay article gat tiket iti di palugusan tiket iti permit rigat ti mangisuro ka na to. So, masapol na jay. Then, masapol pa iti libro. Iti libro. Tay kunam itay, malagit ko da tay kunam, nga, adamot lata di kita makalusot. Kunam, pud no, ore da kami, adod ti Ilocos Norte, quality assurance ko namin da jay. Nung adto no, napano na yan, napano i-release me, jay, hindi kiti Google Drives. I-print na di kiti teachers. Adama gayam nakalusot. Kailaang, kakatawadan to na, madiret in despite the fact nga na-QA tayo, na-QA tayo dito yan, at pala nakalusot nga nga minor alhamot unay nga adon ta napalabsan tayo mapen. So di kaya ti masapol tayo apo Rene 12 years, at least 12 years ti NTVMLA training teachers manipud pay iti elementary agingga iti teacher training institution ken digiti libro ti naka mapintas digiti libro tayo. Dijay. So, okay. Just tagin na manong tanod. May naigod ka dati ko ati panakakumikom mo iti ko pelikula na Ilocano. Ado dati sa lutsug pwede ito anya dagiti masapol pa yung aramiden adda ka di makita mga future na in regards to the viewership awatin ka di dagiti padang Ilocano ti pelikula nga Ilocano masapol ka di nga makigiddan tayo kadagiti gimmick tam nag-viral ti pelikula nga Ilocano ta dagiti makikita tayo nga ipagarop mo nga pudpud no nga pasamak scripted mat adda kayat na nga kasla dati ko dagiti ko ni Ben Sentiments sa datay sa kunam la nudpud no nga gaapad ang scripted gayam na yay so mabalin ay ka dagiti kadigat kasapulan kadi nga aramidin tayo dagiti kasjay nga gimmick tapno medyo madlaw damat nga dakastoy nga araramidin tayo iti tay akti pelikula so inya na niya makita mo dati nga tay ak kung nagkita kat no digitoy kaya dati Facebook dati social media tayo kat talaga nga kadita everything gross kasla kuma forest data nga amin ket mabalin nga kapwera lang digitay mang violate community standards ti Facebook. So nga ugit kita ket adda ka nga adda pa dati may isang vlog diya mo vlogger tawag ta kada jay gataga ditoy Mindanao kada agkumpare da Ilocano mat di daw ket jaka mo no na nasalsalapod nyo na ito Ilocano di gito taga Mindanao da gito jaka mo na inugtoy ko darat sa gito ket dayay binuhaw di gito peso tata da may sa dati na nakasurot mo jaka mo na taga San Nicolas dito ket kita mampay ket kasla dati agin inom da nga agsangsang agkumpare sarsalot so mesa ket may sa katsungsong bata nangam ayog da taga San Nicolas Ilocos Norte di gito so napatak da San Nicolas Ilocos Norte dati ayog ti San Nicolas Ilocos Norte talaga nga dito ti may isang napatak nga ayog dito Ilocos Norte. So, nakayayat na dyan. Kita man na pare, kasano mat dede mo ng asawang pare. Katawa siguro ni Apo Daniel, no, adapelaan. Iso na taga sa Nicolas, kada Apo Delpin. At mayat, di bijay. Daan ti banget. Di gito, kan digiti kinapudno na ti imo na nagaramid pelikula da
kwarog kini tata yan dito dramatista dito dramaturgo dito Bagyo da kwarog kini tata Badong so dito da kwarog kini tata Badong iso nga dito dati Highland gitu uray man pa digiti gurot kan digiti ko nga nakasursurot ti Ilocano ko iso dati mahilig ti agar aramid ti pelikula nga Ilocano uray man pa pakpakatawa digito ket gusto natin nga rod anything goes mat media ti ngam talaga masapol tayo ti napaypayso nga talaga mat nga legitimate nga film industry ket tena ko nang itatay at nga ta future na di tayo man hindi na tayo kunakon ipasigurado na at the future na ngam by just the novelty of it dahil kinabaruna nga ani at dagayang pelikula nga Ilocano ket mabalin nga kailiw mat dagiti Ilocano kaya kasanumot nga ti pelikula ti Ilocano ni Tata Badong kunan ni Apo kailiyak nga Apo Froilan by just the novelty of it siguro dagayang kasting pelikula nga Ilocano so mabalin nga at the future na detoy takas na kunak no agbiag iti Facebook alakit no apeng no agbiag da antibanget kada sinaratay dati jakom no taga Ilocos Sur dati taga La Union wano Tarlac detoy ada store na nga puro store mat dati ko dati puro store nga pakpakatawa so ado di kiti kakastoy no apeng adda di kiti kakastoy ket saran dati mother tongue makatulong dapat dito nga mang parang ay iti dati multimedia capability ti may nga pagsasao dati kablaawak man digiti ka nagbuy-buy na digiti kadwak ti Sarigilap online ni Apo Des Ladio Pinaldo kadwami dato ni Apo Bernie Batin wen Apo Des kadwami ti Sarigilap online kadwa tay di Apo Des Lourdes ni Apo Illustrator tuwan nawag Illustrator writer Illustrator writer tayo ket ni Sir Bernie Batin dati kwa Ma'am Des dati aglaklako ti ada store na nga kulit-kulitan daket digijay naka ayat kan recently damat mapantay mo ti kasla ti music kuma ta parte nan sa mo parte mo ti literature dati music when ket timang padpadas ada mo timang padpadas nga Ilocano ti kantaan na kasla kuma tataket ni dati kadwa tayo iti kuaken pelo ti pasnaan mutlaan ni Robin kadwa ni Apo ni Robin kabats ni Apo kaidaya kabats da kada Apo Rene ni Robin ni Robin manong ni kwa ni Robin Alunday ken Mar Sevillana nga tadagi ko ta Spain Robin nga kinumpos na kanaw so nga way ayatanak ta paraman na matigi kinumpos na ket kadon na agkompos kumatap no ti kasta umadumot ti na-create nga video tayo uri man pa digiti ket sample lang nga pelikula nga kas na kunak masapol tayo ti legitimate nga pelikula iso nga tumulong tayo babaan iti dati panakaala tayo ti Grand Tilente Ilocanja nga manarima nga proyekto tayo tata nga ti parekot ko awang kay ti nagregister iso nga madanaganak amang no saan samot nga interesado digiti digiti estudyante tayo nga sapay ko mata na interesado nga awang tayo nga eskwelahan no madamo yung memestro waragawag yung man Apo Rene pinapo Ariel Jay Cagayan na mabalin nga ako dyan
Kumbaga, i-promote tayo, i-promote. Why. Dati ko kay Bro Ariel, nagana kaya naman nung na yun, siguro Ilocano music. Di medyo titakil ti production na when production, kita dagiti yung kanta, dagiti Ilocano novelties, yung kunada. Yung met ko mga kwamet, nagana. Dagiti baro genre tata, basta dagiti rock R&B, rock and ballad. Kita mabalang siguro nga dapat kasi nga R&B, rock and ballad na Ilocano. Siguro oray hip rap po no hip hop adan sa mo dagiti tigil Ilocano na ya kasta. Ya musikero. Adda ato i-comment ko at i-page da. At pasalip iti nabiit dati amyanan pa. Awen. Although saan lang Ilocano, amin nga languages iti amyanan. At dapat ka pampangan sa dito basta north of Metro Manila. So nakita ko dagi listahan ti finalist agad ko at dapat dagiti Ilocano sa jay. So siguro apaman nga ma-out na dagiti iti market. At least adda agbiling standard no mabaling nga mangguyod pangato kadagiti klase ng kalidad ti ko dagiti Ilocano songs. Agpaiso nga ko medyo agpaiso kami nga kayatan ti tao dagi novelty ken dati nakairuam tayo nga jet ti tempo nga ko jet tayo kasjay. Amangan no dagiti Ilocano musicians ket sanda pa nga napadas so no nagsayaksak iti sabsabali nga genre which is amang ano dagiti maturayan dagiti dumapay nga ko nga Ilocano particular dagiti agtutubo tapno maagiray da iti musika nga ti lengguwahe na lengguwahe dapat lang iti Ilocano. So Iji ko bro, nagana malagip ko ato band rock band nga ko taga tiga mo no nagagpo ko bro Bigis. Ito ko taga mountain province mo tagi jay. Ngati lengguwahe da kita ko lengguwahe ti mountain province so ay Mountain Province no Baguio. Dati singer ta dati ko nga dati bulag na babae. Okay. Dati ko nga. Yung nangato ti wala sika, nangato market da ije local. Tawren no sumakay ka ti jeep ije Baguio. So tay patugtog dati driver ka. Okay. So siguro ka kasjay dili makita tayo a combination of makapakata humor, novelty sangkabasit nga panangayos iti quality iti siguro and siyempre dayjay lengguwahe ket mabaling nga rugyan tayo nga nga ayusan kasjay. Lalo ko mano dagiti composers ket ko agdisnudo da nga umasadig ka dagiti adda muna iti lengguwahe tapno maayos mo dagi orto kasjay. San mat ngamen nga siguro iti makita ang mga sobrang seryoso, sobrang maayos unay napintas unay dayjay lengguwahe ang mga hanga makarelate dagiti daduma. So adda mo benepisyo da ko rawness da makita da nga rawness ti lengguwahe ken pagka natural plus jay tapno dagiti nga nga form of art dati pelikula music kumbaga may sarat tayo dati kahit tayo mapasamak iti lengguwahe so agbaling nga katinulong tayo imbes nga medyo susupadi tayo last jay. So nakana datuin kasano nga ta harami dun tayo dati apo Joel.
adda tarit masapol di tarit no no just ito lata kwan to social media kumbaga kas na kunamon ka mabalimot amin and Yan, katay mga Ilocano ka once nga makakita tayo ti Ilocano no ka din namin. ato oy jay Ngamin, tunggal mesa at bukod ng motivation. Motivation na apay nga aramidon nila jay. So at the motivation na nga kasperigan kayat namot ti muna unay kayat na unay ti aglatak kuno at talento na kas jay. So natural nga rumwar di kiti kakastoy nga ada talento na. Nga dayjay ko nakunak nga tunggal may sa dami ti bukod nga motivation, mabalin nga kayat nga error ja talento na, mabalin nga kayat na nga mat nga ti makakwarta, tadi gitu ikat nugayam ado ti views mo ita YouTube kada Facebook kat sakayan luganan di kitay ads kat kasta kat kakwarta ti di kitay giti nga kumpanya giti nga kumpanya iso nga najay na dumadong mga motivation kat yura tayo rumwar di kita nga talento nga natural apay ko nga nagatataod di kita antibangit kada Bernie Batin kada ni Funny Life Ilocano Funny Life kunanan sa ganda sino pwede kita daddo mga bibuyaan tayo ang katawaan tayo iti Facebook kaniti YouTube so nga yore tayo i-encourage tayo dito kuan nagiti nga talento nga rumwar ta barang kasjangam na saya at no da mangi direct dagiti ko mga kuada sla dati kuma no mabalik kat cultural nga direksyon mangted ti cultural direksyon gito direksyon maditay mat maaramid di kijay no awan ti giti ahensya nga kati gobyerno ken ureman pa awan ahensya no awan mo ti kwarta tayo nga mang ko kada gito tarabay kada gito nga talento nagado ko mga mabalin tayo nga aramidan nagado nga dati langan nursery rhymes tayo ti Ilocano kat nagyaman tayo kin ni Ma'am Roslyn Campano ta dan sa di kita aramidan na no pa nga di kita Ilocano nga YouTube kada kan damat ti tinorten ni Raymart Ballesteros ket yan encourage ko dati mesa nga taga-Banggi nga nagaramid mo ti video na tuloy mo data tagaramid ka pa iti ko kayam sa pa iti agaramid ti nursery rhymes kuna kun sir nga ipakitak no ko king ka kuna na won atap no igasta ket napintas ti jay kwani Kevin jay Banggi ket nakitak nga at potential na tana dati ti thesis na garamid ti digitay lesson ket agkanta agsala nga original di composition na so nga napintas din nagado nga mabalin tayo nga aramidan para iti Ilocano na masapol nga ada direksyon na nga ken masapol nga ada digitay makatutok ada digitay mang tarabay kadigitoy nga talento na i-channel tayo nga para iti edukasyon digiti ubing nga Ilocano. may dekreto no yeah. Digiti ni comment da po Estela. Apede ti dekreto. Dekreto numero 3. Apede ti dekreto numero 13. Madam Estela. Nagustuhan ni Madam Estela ti dekreto numero 13. Dati ko detoy. Kaya nga bakit no sinuti. Wan nangati dati ti Jay kwa Atila. Dahil nabuhaw ti premyo na.
nabuhaw dati ti premyo na nangati dati ti Oy. Atila nga nabuhaw dati ti Oy. premyo na. So same Saka mo judge si di atanod ka dito eh. Ya kamuta iti Daniel ko Dekreto numero. di mo bagay ti ko ti nabuo di premyo na ti Daniel category. Duwata idi. Nangate nabuhaw pa. Oy rest in peace apo pa Art Tolentino Ignacio. At apo Art Tolentino Ignacio. Well, data numero 13. So, nyaminan medyo may isang istorya nga apay nga tanga nga ti makita ni Ma'am Estela kat medyo jak kasla madinsama iti sinurat ko toy kung kunak angam jakam mo no ano ti nakita ni Ma'am Estela data dekreto numero 13 nga ininjeksyonan na ti bukod na nga ama. Iti data nagsipod ka panawanan. So daya doktora. Ngam story within a story ngamin dito. Story within a story. Inaramid dayay author dayay istorya nga kasjay. Kasjay mat ti kuana mapasamak ken kuana iti pupudno nga biag. Ngam awan ti resolution nata nagkimat laeng diyan dayay pinagkimat ti Odinan ket jaka mo no nalawagan mo no saan dayay ending na dayay istorya. So dayay ti dekreto numero 13 nga adda decree nga number 13 kanada nga mapapatay digiti ano datay napauluan tinangisalakan napauluan iti tinangisalakan kuna naman. Oy. Kuan ni Ronnie. Pamuna ka nung kauna pelikula. Diyan mo tandaanan dati pelikula nga kunam apo Ronnie nga tinangisalakan. Baka mabaling ako kasla translated or what. Sa giti kuma agiti pelikula nga may papantin ni Cristo kat may translate iti ko. Dalagay kasi nga pelikula. Di ba dati iwawaras ti kuha may isang company, religious company na ang mga ano dayay dakamate ni Aderon tinangisalakan pa the Savior. Mabalin nga dayay daklam mo. Anyway, dayay may papanti ko, dayay kulata niya, dayay pelikula, dayay future ti pelikula. Dati nga main music, although uri bagatay nga nairaman kada jay amyanan group dati Ilocano at amyanan pop ngamin ket ko adu dagiti big names iti music industry nga Ilocano pakairamanan da Ebe Dancel taga Isabela ni Harvey Cabangon. Noel Cabangon taga Isabela taga La Union ni Harvey Debbie Langit taga Baguio. Ado da pa nga sa bali nga adda Ilocano blood day ket kaduada ni national artist ni Kayabyab. Ryan. Ni Gary Granada nga nagbasa jay Baguio. Kahit ko sa wen kumbaga napintisaran dito dito music industry iti amyanan ta dagiti kakasting personalidad nga nag-come up with the festival Salip tapno pansinan ti national nga eksena ken uray iti local kumbaga maawis dagiti agdengdengeg ta iti production na kat naidumduman ang agkadayay panang handle dayay dagiti kanta kat okay dagiti tunog kat medyo mabalin mo nga yabay iti kwan iti national one international nga level ta sabali pa ng handle da iti biyang ti pelikula amang ano kasapulan tayo mo pa iti ti kasla dagiti Ilocano nga involved iti pelikula teleserye nga talagang involved na iti pagilian kas kuma ni Emmanuel de la Cruz ket
may isang nga director dito nga may involved ka dito international festival taga-apari dito sa sino ba kita mga tayo Ilocano. So ang mga nya nga ti masapol mo't nga rami din no nabalin nga anya ti venue nga mabalin pa nga pagsasarakan ka dagitoy tapno amin mo't nga ko pagsiatan ket masaya at mat tapno para iti isasantak ni may isa nga dito nga genre. Adda ka di pagturungan kuma manong tanod dati arami din yung project. Adi kas pangarigan output yung kadikat mairuar iti may isang festival bueno kasi ay kasano ti eventually inya ti papanan na dati nga arami din yung project. Well, dati kat talaga nga ti purpose na dato umuna-una training. Then kalpasan da training, jay pangirwaran da kada yan sursuro dati training kat da jay film festival agaramid na ti filman ngam da jay film ijay akat may stream tumutlaang iti social media kan adanto mat kita premyo da. Kasi lang ti konsepto na dayay tapang padasan tayo no kasano mati reception Ilocano kaditi Ilocano nga pelikula isang short lang dito tam basit lang jay time nga makonsume kan talaga nga short digitamot ti ko itat na ti pelikula masapol nga ti trainingan tayo ya digiti ubing no digiti lalakay ti training although enjoy film festival mabalin damot ti mangala ti lalakay nga kas actors kada actresses ta dayjay nag-realism na iso nga ti purpose tayo lang dijay tapno ti kastakat adamot maipakita nga kasla film festivalan iti Ilocano nga talaga nga saan lang digiti Ilocano films nga maikong contest iti film festival ti Sangalubungan kasla mini laang dito mini festival digiti Ubing ken saan lang Ubing digiti mabalimot digiti natagan nga kunak nga kas agakem iti detoy so nga medyo laang ti purpose na pamadasan para iti panagino kasano mo ti agaramid ti pelikula nga Ilocano. Ano na to islog ti Kabinyang kung kuno naman detoy. Na puno nular. Ronnie Almares Nulyar. Dati ko bro. Dati na yan Dati hindi ko ala, hindi April sa natin nga tawa no June. Imatender na. Dati itlog ti Kabinyang ka dati Aday apo Rene. Ay, manong. Hindi ko dati may nga webinar nga inatendara kiti Center for Ilocano Studies ti ko Dapo layo ti hano. MSU. When iti ko da may when di may nga speaker dakit may nga kuama may sa director affiliated iso na iti ko MMSU mat lang get di napintas mo dagiti ko na dagiti nobobra na ta medyo sumabsabay mo iti kadagiti festivals iti sabali nga ilili it di ka mo no kwa iti makunat na napintas ulit na jay nakita karon nga sine na Ilocano the workshop summit kinya da manong Joel Manuel mabalin gamin nga ko dagiti cellphone ket isot usaran ni gitubing dagiti
Wow. ngiti tawag ditan ti filmmaking na mobile filmmaking sa usar da Android phones nga natutusan ti Android phones ket kwan iti capacity na ket Mabalin atar dito pigsamat ti kuana dagito yan. napigsa ti kuana na so napintas unay nga ko barbaro makatulong dito ilong ako dito ko ti filmmaking training tapos JBM tapos kasta ket di mo ti filmmaking ket kabagyan mo lang ti literature ka kumbaga kabagyan da itang kumbaga nagkapulo ti may sa nga poon literature, film, music. So ajay salut-sut tay nga ajay nagana pang mabayagan wano di talaga turungan ti Ilocano literature ket sa intraman na pa yan ti arts. So arts and literature. So mayat nato nga gundaway nga dagdag data nga naganak pod no estudyante ket nagparehistro kayon pangaasiyo hijay dito nga pa workshop training apo JBM tapno kasta maka pagtitinulungan tayo nga biyagan ti bukod tayo nga arte ken literatura. Mabalin siguro nga i-comment dito yung dati ko manong tanong dati link kakatano dati link ti page suno ay pakamo may papan ka dati project yo tapno aware dati ko dati interesado dati link na dati pagalagadan na dati biro so biro ko dati guidelines na dati pa may isa pang panunod kay siguro dito nga sombrak dagiti ko dagiti nga tao din critic kuno cultural scholar uno observer nga agruar dagiti kakasting nga ko materials nga tao nga curator mga iturong nga kumbaga dilawon na lang uno ipanaidod dito nga dakasting nga papasamak iti kailukwan tapno dagiti padpada tay nga Ilocano agbalinda nga aware nga adda kasti nga phenomenon nga ta agbay viral dagiti clips baba nga mupay makapakatawa datoy hikayatan niya ala lukoy na tirik na dagiti dagiti Ilocano nga dagayam kasti nga Ilocano dagayam kasti nga makapakatawa nga materyales nga mabalin nga form nga mausar tapno maiduras tayo dikit sa bali pa nga kaya tayo nga irwar nga mensahe kasi so mabalin siguro kasla siguro i-encourage tayo dikit exercise nga critic tayo nga Ilocano nga sapay ko mata madlaw da dito nga mapaspasamak nya so nyawag natin kasano nga ta nga ma-encourage tayo dagito nga ta siyempre saan tayo marami damin so dagiti certain roles nga para kadakwada tapno matulungan da tayo tapno kuna everything goes siya ti kaslabakir da ito yun so mayat mo siguro no dito nga banda dagiti agbunga kayo dito nga banda dagiti para adigi katas jay adda mangiturong saksap na po ka ya bro why na nalawag ni Apo JBM sa diba nag-stop sa sa pulog dito Facebook dito wall ko dati actually dati ko na dito Google form sa nakita ko tayo Google form mabaling agparehistro ditan
Ajay, kita Tagapukpukaw. Okay. So, yan. Ganun din. At ipagpagkatekot ko siguro, nawag na dato yan. Ipagpagkatekot tayo. Hati, tulong dagiti ko, dagiti ag-CCM, dagiti ag-observe. Tapno, ma-aware pa yung dagiti sa baling Ilocano nga takas to yung mapapasama. Yeah, bro. well, ako nasa pula ko, hindi ko G-Link. Hindi ko member. Kaya nga, medyo kuha tayo i-post ko naman dito kuha tayo. Dito ay Facebook group. Nang basically, na mayat niya ko talaga nagana uri dagiti kung kuno tayong pop culture critics dagiti. Why? Again gates na talaga ito yung kastoy nga papaspasamak kinunang mo tayo phenomenon. Yung napintas nga maramidan mo lang ti papel academic papers kuno masapol nga tayo nga pa-practices tayo kita sobrang kita unang akademya gamin tapno diskurso diskusyon ket maingato na yan siyempre tayo ti universidad kita malaksid nga iti role na kita mang mold ti panonot kita open ito iti university ket mang preserve dagiti knowledge preserve ti knowledge and dagiti praxis nga kunan tayo na siguro sa bagay adumot dagiti ko tayo dagiti nagan na dagiti barbaro nga barbaro nga Ilocano critics malaksid kini Apo Junley dapat ako ni Leo Tejano mabasa dagiti kuha na naman minsan napintas mo dahil ni Mark na apelido na rin Tabunan dagiti so no kitaan talaga kaya ti kabailan ti Ilocano community nga sumabay ti kastoy nga di national scale kung kunan tayo makuna mo civilization tayo Ilocano civilization kas pagarigan iti ko ti fiction saan mo nga panangingato ti kuha tayo niyan ti kabailan tayo makabasa tayo magkagiti fiction dagiti Tagalog. Saan mo nga paudi nga talaga dagiti sinurat dagiti Ilocano writers. So no mapantayo siguro iti sa bali nga genre aglalo iti saan nga maitantandudo pay. Kumbaga masapol di extra nga effort tayo nga tumulong tapno may tandudo dati. Kasi makarigan dati kuha niya anong kakatano dati may pagupiti plus fiction. So kaano dati kidapayan na nagsasaritaan tayo and tatang ka babaan sa Regilap online kinadamo kasi may tutulong dati imbiit ka no mo kat kuan medyo napuskunan dagiti materials na yon. So so kahit ko sa datay siguro nga Ilocano writers may balintay nga ibaga nga kuan nga naurnos tayo ti orthography tayo, gramatika, kabailan tayo mo nga ayamon di form nga ore medyo balibalitan tayo form kumbaga na master tayo di art at nga genre dati fiction dati poetry kumbaga kabailan tayo so dati aghinghingalo no mangrugruge nga art so siguro masapol tayo tika tumulong ngay nga to kat dito project mo tatang may papanik ti film ikat talagang kumbaga yun nakakabilib mo kunada kumbaga dayawon da ka kada ito nga effort so
iti sangkabasit nga maitulong mi ket arami dun mi no mababa inti promotion no sa bali pay. Huwan ta barang adda di kita matakwatan tayo nga ket kinapuno na ket kuama di kita maki-film festival mat di kita kakadwa tayo nginhala tayo ko dito yan iso nga nagijay mangisuro taga Norteda di kita nga nagijay may participate aket no mabalingket kayso nga ti kurang na siguro tamakit kita mi ket kurang na siguro ket panangkid daw ijay iti regional directors ta imemo da kumalangar oden tapno ti kastaket da sigurado nga napigpigsa nga kuana ta dayjay ngamin request ngamin request lang saan ngamin na consistent kinapig sa ti signal dito'y puro kunani Apo Ronnie dati film na ang mga saan niya masubaybayan ti webinar Apo Ronnie no kasjay mabalimot naka-record dato mabalimot nga i-record dato ito pun tikas taket mabalin nyo lang talata nga buyain no danto pa nagpigsa dayjay signal yo tapno tikas ta maki-participate kayo tapno kumbaga participar ka dito kumbaga fill up na lang yung form niya kakatanod fill up na yung dati form lang entry form tayo kasjay kan siguro adanto basit isend mi nga kasla ko ata digitoy ag-participate nga minor ata masagasaan tayo mot kadati paglintagan tayo nga Data Privacy Act at adanto kasla waiver digiti parents nga kasla palubusan na digiti anak da no minor digitoy nga agparang iti daytoy pelikula Jadi lang ti may nga requirement to nga isa no nga itet. Dan sa dati yan sen na jak mabiro kang ngamin dati kano biro kag dati ti Facebook ag kapsot dati signal ko ag pukaw. Dati first come first serve ko na. Pamasa ko Rene dito. When nasa Pulak manaw. Takot iseryo kadi mo yung memestra ti high school no mang-organize da ti members da tapno ti kasta makipaset da ti dito iket dayjay ti konak no saan to nga na tigsa ti signal at saan tayo nga maka-join iti Google mabalin nga ipan tayo iti iti lectures ti YouTube kung iti dumapay nga outlets tayo. Well, siguro dagiti pekwa dagiti chapter presidents ti Government Pilipinas aglalo ka dagiti chapters nga adot ti kwa ti teachers makamang tumulong kayo kumatano dadapi nga mahikwata dito nga project pagimbagan mabalin tayo pa nga just dati kuana tatangay idi into dati kuatano idi into dati grant Mayo idi in-release dito nga madimi pa napupuutan nga dagayam di kortan ta di damot in notice insert dagayam di bangko ti kadaratan national attack pa di kadaratan so no Mayo kat na 1 year dati grant akat medyo maatras tayo dito kontak kita mabalin tayo nga i-adjust kailangan dati panagtap na ma-accommodate digiti participants nga nayangay so sapay kumata ko ado dagiti ko dagiti ang tika dati advokasya at pakakumikumam adda pakakumikumam nga lengguwahe adda dati plus fiction adda dati nobela mo agtartaray dita banawag adda ba dati oy congratulations kayam when siguro nga may sabi nga pakakumikumak itatayso nga nagsursurat baliw mo man dati baliwan mabaliwan man dati dissertation ko niso nga Andrew Gickman ti nagsurat itayan ti iso nga jak maka kuha ada nagsurat nga 5 pages barang marugyak man ata nagpaliw nga talaga
Sikaman mismo ti kwa, sikaman mismo ti mangilaw-law kadagiti baga samo nang dakaman dagiti anya pa dagiti kaudyan nga projects mo nga masapol nga nagana datin. May kanawag. Masapol na may kanawag. Tapno agapo mataking ka. Nagpansamanan Naghang sa manan. na nagana datin. Na naghang. Ako yan. Napukaw. Napukaw manan. So ajay please at pakitulungan tayo dajay pag-submit tayo ti kuati ti sinurat tayo ti Sarigilap online nga may saka dagiti dinakamat ko makakatanod dagiti pakakumikuma mo ti Sarigilap online agaw awad da iti contributions short plus fiction. Tapos dati subaybayan niyo kumapo dati nobela ni Apo Joel ijay Banawag dati dagiti sugat ti daga. So either gumatang kayo iti physical nga kopya wenno mag-subscribe iti Magster kin press reader. Ano mabasa yo tinobela ni Apo Joel ken nakamamak ta kagidgidan na digiti blockbuster nga nobela dede nobela ket medyo mamamak ta da Apo Constante Casabar kada Apo bumanglag eh. Bumanglag kada Apo ko tika tartar Dionisio Bulong. Ay da kayo pa, Joel Manuel, Dionisio Bulong, bumanglag ken naganan. Kasabar. Classic na dagiti maring ti Parbangon. Pataros di Apo Redoke iti Tagalog. Padasek mate garamid ti nobela nga medyo kasla ano datayan ni Edgardo Reyes kadito tayo kasi dito nobela na. Kuko ng Liwanag. Edgardo Reyes. Maynila sa Kuko ng Liwanag. Batang City Jail. Laro sa Baga. Laro sa Baga. Ay ano dadi pagminasan idi nga nobela na. Ay kwan. Ano din? Title na to yan. Asoge din nga nobela. Asoge. Ay Bautista Cirilio Bautista. Cirilio Bautista rede. Asoge. Sayaw ng Asoge na. Ay, sayaw ng Asoge. So, kasjay, nya daka di pa sa ludsudyo Apo. Kini Apo Joel Manuel dati saya ato na mayalud-od ti panagparehistro kana ni Apo Daniel ket wan iyalud-od tato tapno may metatatawa nangat nga to ti adado viewership tata Apo JBM. Dati kayam ti sa ludsud bro. Kini Apo Joel. How to be you po. How to be Joel B. Manuel. Nagadutir aramido So kay may mga no kasanam nga sigsigitan na giti oras mo. Kasanam aramido sakang administrator ti pagadalan. Data linguistika 101 mo kape sa sinsinan niya tibang surat ti kasta. Di ka de? Tas dagtartare nga nobela, madana nga ka nobela, why? How to be you? Dapay programa ti radyo kuna. Why? It's okay de. Workshop ka pa. Ti radyo. Workshop ka pa no kasana nagsurat ti plus fiction. Banda tayo pay nokwa ti kinapudno na ket banda kumaman ti MMSyo idi 24 ng daksama ko kuna daksama sa pardeta apo kuna kini Apo advisor ta face to face mat dajay kuada ket nagrigat ti lumusot da kadya amyanan nagrigat ti lumusot narimaan ti amyan idata kuan kasano nga bimbingayam ti oras mo kun ada nga taket kasano manipod mag-agree ka ti Parbangon ibagamal
wen pasar mabay pasar mabay am jay daddo bata Sperigan. Impatulod ni Apo Ryan Doleg iti kadwak ti Sarigilap online. Nang ipatulod dati kay tata dati plus fiction da. Aket kalpasan ti siguro may patulod data. Siguro to bigat ko nga may edit da yan. Kaduan na nga ti bigat masapa ti panagurot ti utok ko. Dayay kuan na ti parbangon no kwa isirayay ag-editak no napigsa ti internet ngem no taak je banggi panakapsot ti internet jak maki-edit jadi mesa nga setback na ken siyempre naimbag laki dita dati sa Regilap online saan mo nga kaslaban nawag nga ado ti reject room war latamat dagiti patulod ta kamat ken mayat ada digitay komento damat nila dama dati ko makasto dati kat ti epekto na dati kad digiti readers kat kastoy ko nadang agrelayak mo kadati pamalakad ni Apo Ninong Kles Rambaon kana kat alakat uray adda anan kastoy kuma tayo kat ipada siulat tang ipablak tano anamot ti makuna digiti readers kuna naway so awan ti ma-reject kinapudno na malaksid laeng no ada dati manari maang nga taga-banggi itatanga nang i-submit nga pa ket manari manget editak inted ni Ma'am Des Pinaldo ket editak itatanga medyo atidag kunak sa isong medyo papay so umad-adumot nagpepeso di kita i-submit dito sa Regilap online nga katayo pagi pablaakan iti online. So dayay no nag-ring kang kunam sa Regilap online dayay ti umunan. Ket tata ada pay no ti malemmet panagubra ti expire dati Sabado kumaya dati Sabado ti San school days. Well, school days masapat ti bigat no tapig sa internet ag-editan kan tirabiing ngam no nakapsot talaga jak maki-editan mabalin na ije to eskwela so rating kun to ije eskwela kada dapat obra di eskwela digitay quality assurance ti module sila jay ti obra yung mga alas 9 kasjay no nalpas na jay quality assurance then agsursur kamot di eskwela ang ti masapa agmula akpay ti kamatis kada digitay agsibog kada kita digitay karabasa nga mula then kalpasan na jay dati nobela alakit gaputan nakasurat akti 24 chapters medyo papela medyo pundok ada pundok kada jay nobela dati sugat ti daga so tilang your oray ko takinapudno naket dati election dayay ko election dayay next part na data other half umay ti election iso nga ipadpad ko ta barang umado ti idea nga suratan kadati may papanti election ta umay ti election ijay puro Ilocos kada jay pana ket dati ngamin Bileg Aurelio padpadasen na nga inkarina ti bagina nga ko makibiyang ti politika ken bali nga kasla kingmaker ngamin ti kayat na tapno ti kasta ket matengel na dagiti politiko so nga ipadpad ko tapno bakad ado ti ipangkon to nga may papanti politika usor kon to aminan dagiti kote election data nga masungad digiti pasama pati digiti mulaw digiti karkaraban kada sinsinukat digiti to iso nga kasgaton medyo kasla karkaraban to danto pay ka usar to pa digiti ka siguro napay air show na siguro Dahil ko mang JBM bakit dati ko nita dati raman mo ti trolls sama wala dami na trolls
Kung nga dato, nangro na to dati kandidato nga kumandidato nga presidente nga manukan ni Bileg Aurelio kat mahilig ti technology kada to. Technology iso ti mesa nga pang para dayay pag nakapapintas ti technology ti pagilianda. So pumaspas ti internet dayo ti mesa nga kana kasla plataporma na. Dati syudad na ngamin dati ket addaan ti nagpatakder ti digiti high-tech companies ijay syudad na iso nga medyo adda kung kunana di ba papanti technology. So kasay dahito mat NCCA alakat 7 chapters saan 5 chapters gayam na dyan 70 pages sobraan basit dati na submit idi so nga alay tuloy ito medyan kan kenapa timalem akit dati paket timabay-bayak dati dissertation ng simura ta kita tay baliw nga rod nga kunak kana so despite dagi jay masapul agtaraken pa da tao ti manok pangalalaan ti idea no kasano mo ti agtaraken ti manok dapat patubok nga ubas ita ta jay eskwela. Okay. So madanagan kada ti 24 chapters dati nobela nga dagiti sugat ti dagat nakalalis to ni Apo Fred Versosa Patay kay patulog naman dati ti maitulalo ng illustration kunana madanagan to no abangan no na drawing nanto amin ja 24 illustration siyempre hanto pa nga na iruar amin daja at talo pa lang trimwar di ba talo pa lang naka-drawing ang tiwalo iso na talo trimwar liman itipat liman pinabasa men talo bans kami na talo January na dati transit dati digiti daduman so iso nga purana ta draw ngam alabarang marang tano dati kuan sangon ton manen so napimpintas ki diti kasasaad na dati ngam dati umay candidate di no apo amom apo Rene Boy jay umay candidate di kwa kanayon na ngamo umtan di kwa ila daw na linawas nga mindayde yung kanayong agdandanag digiti editor weekly nga mindayde weekly dayde dati ka mamindwa iti makabulan so medyo makapagkwa dapat di manarimaan apo Rene baro akpele di kwa manarimaan nga isalsalak di balasang ket nagtawag ni Apo Johnny Hidalgo kunana Apo Johnny Asuncion Mistro aging kadlabas it alas 11 dati nobelam kunana na surat yung panisen kami ijay pagpiestaan diti barangay Bugasid ti Banna manarima nga isalsalak di balasang kung baro akpala de. Daman na minsan manarimaan nga birthday ya adin ko ket adda ni bakit ko ijay balay ket kapilitan nga kaputa ag deadline manan ay kapilitan nga timbanaw kami na sa bata abort dedi nga kanag birthday ya adin ko di kat kapag ko insen at dapat na minsan nagatendarak ti ko igay Nueva Vizcaya dati ginakiam conference ket gapot adi pa inalpas di napanak nagsurat in di computer shop ija samo jay St. Mary's University ja Bayongbong tata idi manariwa pa nagsurat ko 8 pages nag-blackout nag-blackout di kad awanen nimbag ta naisip ko ket saan mo nga gandang ti kuryente ka agawid kami kadetang kamalman na agawid kami kadetang agsipnget
Di sampai nga nagata kuryente madanagan ako nakasanop pa ng alalak itat taga dito ket saan mo pa nga panawon ti Dropbox kada panawon ti Okay. Google Drive idi. Mm. Di kad naimbag di pumanaw di bus nga nagluganan ming agawid diti norte. Nagada ti kuryente so nga pakpakaasik nga dagasek nga USB di Save. i-save one. Nung naibagakon idi nag-blackout na ibagakon nga dati ti email ko manong pangpangaasyo i-send yun na ito yung inaramid ko no kas parigan agad da kunak ka na yung ka di pagkatera kung kunada pangasyo ti i-send yun kunak nga naalak mo't laan at nagadda mo lang kuryente iso nga di jay nakakatawa rin yung experience ko apo rin mamanong agkatawa ni iso nga di dinapanggam na kitabuang ni Apo Ariel mamanong kanong agkatawa ni Apo Bots, sino din Apo Tanod? Ni Apo Bots Dalisay. Oy. Apo Bots Dalisay. Mamano kanong agkatawa. Mamanom kanong mapagkatawa nga midim presenter ko. Medyo may kandida. Ure na lang nga intact der tinagkatawa ni Apo Bots Dalisay. Kakatawa da. Medyo pan nakaasurat, medyo may kandida. Basta nagkatawa nga nobela, sa pala nagkatawa ti experience ti author, datan ti nagkatawaan da iti tabuan. Idi 2010 tabuan, doa kami kini Apo Tanod Ariel. Ngay jay nakabunyagan kan nakainawan dati pasnaan. Wen. Pambigat ka lang, pambigat. May isang nga pa nagkakape. May isang pa nagkakape, linito sa ako, hindi tako na ni Apong class, anak ka tadig ito nakadisar dito, hindi ito rep, Apong mainom. Kuna ni Tanod Ariel, kuna na mo ninong class, inuman nyo amin. Inuman nyo amin di kita. Tanay, kudi ka para kada kayo. Linidok. Linidok hindi gidi nakadisar in jerep. Hindi ko masingir ka gayam ko Tanod Ariel. Magsingir damot na yun. Di rumor kami jay hotel. Sa yung katawa nga experience mo jay tabuan. 10-10. 2010. 2009 di damo nga katabuan. Kabuan Diti Manila dito di mang race sa tikwa tinapan. Sa timo na kwati tabuan ni mga race dito. So medyo mabrabihin kat sakbay ngayon tayo pumakada bumasa kayo sa matidano nyo tatay bumasa ni bro Rene sa bali pa nga dano ni kakatano Joel bumasa tayo kanin awan ti maluktak na kayo latan ti mangbasa ta awan ti maluktak kita tatano sa blackout ti yard kaya nan nanagan natin StreamYard datoy datin chat mo bro iti paulo na dati kit ko niya data nga dani so tinakaibasaran na DJ Paulo ti Antoloya dagiti dandano dagiti Ilocano. Di balikas, ang Tagnawa. Okay, sige garo na pasahan tayo natin nga dani ni Apo JBM. Kastoy nga ibunubon ko dagiti sarita iti danom imnas. Kastoy nga ibunubon ko dagiti sarita iti danom imnas. May saak apitak-pitak siit-siitan. Imoging si Dodonor Alasag may sataray at
may sa taray-taray adel patan tilawag nal mercy ti danom nga ininom na. Agkay kayo at amang bugo iti daga kadagiti balikas. Sa nga pulo ket duwa tawen nga inipos ko ti parabangon. Dinandanog ko dagiti ulimek na, dagiti rikna na. Agtaraok iti sangit, garakgak. Rinabsot ko ken kuana dagiti ladawan tilidem ken lawag. Mapangaigem dagiti dumandaniw, dumadalyasat iti kannag, nagnaak iti kasiitan dagiti itimek, dagiti natayan iti timek. Dagiti nabagsul iti ayat na iti kainaran na nakimarwak kadagiti kitapudno alako dagiti karuotan anang lukais iti lumasat agimo anang libas iti pagsasao iti paghinuduan nagimetak iti bibig ti apoy daniw balikas bitla anang nang pamaga kadagiti nangisit adanom anang selep iti payak iti alimuken saretaik ken ka adda danaw dagiti balyang anang perreng iti init kadagiti sabong na kinalayat ko ti sanga ti agwag asirip anang agmoy iti agilgilap apingping na anang takderak iti koko ti pannakawaw ti bisin daytoy ti popogan a nakatag-ay iti epes nga angin imburais ko ti ariwanas iti dakulap ti danom agkanta agbitlaak rutay dagiti ayo iti nali ti kinakurapay ko iti rabaw iti inututang ko at againep ngem nakita sadyay ti dila ti langit ti tamudo ti kanito nakita sadyay nagikurit ti tangatang kari ti bandugis ti apoy adyak maawatan nakilumba ti taray-taray ti muging nagiti aninaw anakanga tinuklaw ti bunchek ti angin ti angis ko naisugel dagiti ulep simbalog dagiti gigik alang karkaryar iti isem ti langit ngem imulog ti ulimek anagdalungdong iti sapidong ti lubong nimuros ti kasaor anagriyaw iti basol kinagubaldak iti kinakapsot ko kadagiti sugat ko iti danom ket ginepgep Pasko ti karabukobda iti iking ti balyang tapno maawatan ita no apay himnas kasi dadayasak si susugat iti igid labas-labasan ti kannag pagpagaakan dagiti lawlawigan aglanglang ay iti pannakatay sipsipotak dagiti ima ti langit nagkurit iti pandangaring dengdengak ti daniw ti petalo ti init ti gura dagiti darat agsumsumab dahil kakapsa ti daniw ni Manong JBM sponsoran niya tabasit dati tablet yun medyo kumapsot mo temulagat ti tao naawatan na to daniw ko apo rin napintas dire malaksing nga naulawak pay naawatan So, just tagnya kakatanod, Jewel. Salamat, just matay unay tagina. Labsan. Sapay ko mata tutuloy tayo lata ka dagiti aramid tayo kay nadadapay nga makaawis tayo iti iti mabalin nga katinulong tayo iti dagiti nga kadagiti aramid tayo. Kastapay nga rod orasen tin tayo pa nagpakada
Tambat nga Diyos tagina kadagiti nakipagtaktak ko na nga viewers. Bye-bye. Bye-bye. Ano ko kakapsat na gana. Sumarunong niya. Sumarunong show. Agiti ti ko manan ti subaybayan dagiti unorayan. Dagiti viewers tayo. Awan pa itin hay finalize. Awan pa. Okay. Pakamutan tulatan. So thank you Manong Tanod. Yaman manong Thank you very much. Joel. Kan ading Rene.